ahoho sakütsü tsa kugha akeu, momu azü alokümzümqo no aho sakütsü lo kishi new economy amiqhive ani, aki alu kahave ani, mo aye timi hamla ve ani keno tipau küsaje akeu lo nighi Sümi eno Sümiqo aho pelo ve apini shikeu lono hipau ini akeu gholo ini vekeu likhi kumono nighi ni kükümsü küsaje shi akeu ye. Ahoho, baghi hoho hipau sasü ighi akeu eno sasü onye shi akeu lo WSBAK lo momu SBAK lo SABAK lo maye SBAK, ni tomon shiaghi no aizuto shiaghi pinamu ni Sümi aqo aho kümtsü Sümi ipikeu lakhi. Hami no ime vekeu lo hami ghi ime khaluve cheni. Hami no aluve akeu lo hami ghi aluve khaluve cheni. Tighenguno baghi hoho hipau sasü akeu lo nighi Alhou qheghi keu ampe shighi pungu shou shighi ishi cheju ighi lo ani. Eno ayekha akuakha kütau kishangeno tighi, tipaqo cheju ghi ithulu ghi ighi ani. Ike hi baghi hoho sasü akeu lo amiqhive keu shiani pütsa ke. Kini mkami mishika qhi akemi maye business shi akemiqo ye panongu ghengu ye ipeve namu iloghi keu pa chikike tiye pana kütau ye pana ghengu ye ighono amiqhive no kuana shive keu tipau ye hoilo kahai. Ikemu aphulo ayeghi tachu pighe no, awo pighe no, momu kiwano atachu lono kha akeqo ye aho hipau sasü akeu tipau lo ighono amikiqi shive no ahaküsapu sholuve keu kutomo shive ani. Tighenguno aho sasü kelo saphemqo pelo ighi shike takha ighi lo, lhopungu ighi lo, akhe ighi lo, khiche ighi lungeno kughu ke toikeu, khuno pachi ighi ngeno kughu ke toikeu shipeni shiamoe. Town lomi no sasü aghi pinamu, town lomi shiaghi pinamu akuchopu akhe lakhi kumo ke. Khami ye aphulo ayeghi pighi akeu, akhabo sümku pighi akeu, tipau jeve no so sasü ani. Ngo keu town lo ngo angimo aphagha tipaqo lo akichalu che pighi akeu tipau jeve no khasü lisüpu sasü ve ani pu, ako sasü ve khau ye akini aka tipaqo kütami ushive pu ashiya kütami lo ilo ve ani. Akotono ayeghi phi akeu, amighi phi akeu ye ashiya kütami lo pachi lo ve ani keni. Saje akhe lo saje lhotsüni ye ashiya kütami lo ilo ve ani. Saje shighi no nini khini Sümi lo ilo ani. Kushe ashiya kütami lo pachi lo ve ani kepi aye. Panongu ye ami kugha amoe. Ayeghi ithulu atathono ami ye kushi kugha ani kepi no khu akeu tsüve ani keke panongu lo pachi lo ve ani keghono. Eno Sümiqo aho vilo pini shi akeu ye. Aho sasü nkeghono association level lo executive secretary maye head of department qo pelo alo kütsü shipeni shi akeu ye. Akuchopu ighi no chuve shove püzü no ove keu tipau no kumo pu. Kuhoma sakemu representative qo. Representative qo ighi püzü no aphuzüqo shi, akuhuzüqo shi timi agholo no ighi no kuholuve keu pave nga shi kümsü ani. Timi 5000 ighi, 10 ighi pi ajuaje pi akepu tipau no akhoto kumo pu. Timi 10 ighi namu, akhe ighi namu tipaqo no Alhou kimiye luve na pa ye tiu no akijeu. New economy serve shuluve na pa tina akijeu. Tighenguno hiye aphulomi no keu keu pi aghi pinamu association lo ampemiqo no hipau ve thamla ke dakhile ye aphulomi no pi akeu tiye, lukumkha kumo ke. Tighenguno association level lo ampemiqo no hipaqo ithi tsü no akukuhou ye kishi imi ani, aphaghi no kishi imi ani, eno aqo aho ye kishi imi ani pu kulo no kishi ove nani keno tipau ithi tsü no pa alo nani. Kümsü ke tsala, aho sasü ani ipi aki kahave, alu kahave, atianu fee shikepüsü akeu sümlave, ipu aki ghiti kahave, aki chualuche kahave akeke kusho bebu khumo keke, pu kau venani, mikeu venani. Eno Christian aye kulu tsala ghi, aye khala ino ishi ju anike, hi aye kulu qo ghi kutomo no, hekime pisa no, panongu member kutomo shive masa akeu tipau, akimiji akimi kutomo ani. Ipu akhu kighi shive tsani. O kumo ishi tipau ye, hipau ye, hupau ye, pipisa kha amo. Ipu nongu ye Alhou puluvelo, ipu new member shivelo, shena ba tavai, ipi eno akhu kishive tsükemi ghi ani, pastor khetha patsüve tsükemi ghi ani, akhu lo avehepu shi akeu nhemgha jeli, sound system ye, ma ye, alaghi jeli lo avehepu shi akeu tipau khüsüve tsükemi ghi ani. Tilikhi kumono kuana ishi Christmas momu, New Year ma ye Good Friday, Easter Sunday lo ghi expense nina tsüveni, ikeno ngo khakive, akhu pisa pokive, ipu nina tsüveni ke tipau no kuhovile pikemi ani. Ikelo shilonga shi new economy ghapneve na ba ye, küpülümqo ye, kütha sümla kelau no, ma ye aqo hona avepu shikeu tsümla ve kelau no, kutou ye, ni association khivepu, ni Baptist chini khivepu, kütau lo vena ngechoe, pi kuha vena ngechoe. Ike te akivishine shanga shi nilkhi new economy ghapneve pu new timi pa vena ngechoe. Ike sakpemqo no hipau lo alo kütsü shipüzü no hipau shima sakeu akhoto shiani. Eno Simyeghi lo, SBTA, Sim Baptist Theological Association ghi hipaqo lo role luma saptsani. Ipu ye hami no mthapu shiaghi pünamo ningu ye ayekha ghili ithani, ayekha economy ghili ithani, ghili ghili ithani. Ipu ku kishive pu, kishipu kishive chengeno, kutomo no tipau ithani keghono no. Kümtsü pelo no hipau lo, hi Simi Baptist Theological Association ghi hipaqo lo involve shipu, nilkhi new kukuho khama sani, new team khama sani, new Baptist chini khama sani. Shilonga shi shiakelo no, otlakhi ye nilkhi nimphoki hepineve luvi, nilkhi niki hekhave luvi, nilkhi nikuko hekhave luvi, nilkhi niqo niho pahave luvi. Ikeno azü piveke toi, itehi ye ayekulu atsü lo inkeu alolkini ithani, khunano wonangeno, ikemu ayekulu denomination, kumo kütha keu kaha, kumo tsülo jelo pikeu kaha pu, akhu ki panano shive tsani, phasü khetai panano pave tsani, akhu lo thime jeli avepu shi akeu panano khüsüve tsani, ma ye akhu lo Christmas apike, New Year apike, Good Friday, Easter Sunday apike, tipaqo lo fund panano tsüveni. Ikelo ni kukuhou no avesave pu, chighi saje tsümlave, ma ye kütha keu lo sümla pu avesa akeno, hi toi keu chini ye ni kuhou lo, niqo niho lo, ni yeghi lo yeghi vena pa ye, ye kila kila ma Alhou ange ku, Jisü je kuluve aye khaluve nani pe ange ni Jisü je phemo, ikemu ni ayekulu kiliveni, denomination hipau lo iloveni, hipau lono ni akukupu ithulu ani, hipau lo ye ni ghime amo, hipau lo ye ni kini sini khitsa amo, ipu hipau lo ye ni khakhe keu shi ange, hiliu veni pinge, khuno lakha kulupue. Khumu khu lakha mla ayekulu ye. Khuno khu lau veni shi angeno. India lo RSS qono, Bajrang Dal qono, VHP qono, apkhwe ghi thave tsani, awe ghi thave tsani, Christian shikele pi. Ikemu chemo Christian le lo ve ke qo ye, nye themu le thin, khemu le thin ipuzü no India lo Christian mi. Ushi ghime angemu akhila timi hazar hazar no baptism lo ani, hazar hazar no Christian shipu, Christian chini ikwa nishi. Ike ayekulu ye timi no atsü gheve tsüne pe mo lakha mla kechoe. Khuno pulo va keno, khuno khilau veni shi angeno, pano gho kethono ayekulu shou ye atsa mu kagha mla, akughi kila mu süve mla, kuwu ye za mu kaha. Ipu India lono freedom of religion ange, kuwu kuwu ye kulu shina mo pano khu lau veni keno pagho. Ikelo Hindu no, Muslim no, Jainism, Sikhism, Buddhism qono pano ghono Christian shivekeu, shivepu Christian shiveni. Ikelo tipau thotsa ye Christian dolono denomination kili ghi uvengikeu ye, Christian dolono ayekulu lakhi lakhi lo vengikeu ye, tiye ani thi kütsükha vilo no uluvena ngechoe. Tiye khunomo, tiye lakha kulupütsa kumo, tiye kushenu na kha kechoe, pano unisha pa pa kechoe. Ike tighenguno, shilanga shi, kuho lekhe, kuho lekhe püzü no, akije, auluje, amheghije pu kuha akelo no, new economy kahave püzü no, kutou ye, Akukuhou no avesa akelo no opportunistic qo, opportunity luishi yeqo no ayekulu hami denomination hami no niyeghi lo lo ghena pa ye tipaqo lo pu khavena ngeni. Ipu nikuhou ju paha vena, niu timi ju paha vena, niu ahukulu shiko chekeu hu khaghi khisa lo ilo vena. Ipu khaghi tishi chekeu oi, khaghi tishi chekeu walai, khaghi tishi kuho cheke ipi khisa lo ilo vena ipu practical lo khavena ngeni. Iye tighono no association level ampemiqo no hipau lo tsülo shi ithi tsülo. Ipu new economy ghapnhemo no economy ghi thulu ghi niküpülü nichine kümtsü thulu aye aloi. Ye ningu kümtsü no hupasi lo wuchenge, ajeli conference je lo wuchenge, ye ighono kililkeu paktakeu ishepkeu mo chulo khaike, qeu pu kuho pu yeghive pu hapdo do shi akhe shina ba kümsü na vange. Tipau ighono no ni economy ghapnheve kepu ye representative qo no timi aghulo no pu kuho ve pu tipaqo no o akuho lo pipu akuho lono revival hour, crusade, conference, ma ye ajeli kütau no akukuhou lo amqo amqo no ito akeu tipau nomu alo no nkethono, timi 12000 no aphulakhi lo kuho pu pana pu ghapnheve tsü. Ita toku aphulakhi lo kuho pu pana wu economy ghapnheve tsü. Toku ta akuho lakhi no kuho pu pana kuho economy ghapnheve tsü. Ishi ongela ye, ithazü ye tipau consequences ye, niye new timi khavenani, new Baptist membership khavenani, new chini tipau khavenani, ipu kütau lo khavenani. Ishi Nagaland la Catholic paktakeu grow shiani. Tiye kunomu hito ikeu lono poveani. Ma ye ayekulu kütau kütau Pentecost ye, hu ye, hiu ye pe akiqo hipaqo no poveani. O Independent Church no Dimapur lo acheku kümtsü chiva, alaba kümtsü ju, colony kümtsü ju, Independent Church no paktakeu ipeghiva, ike timiqo ye tipaqo lo kutomo uva. Hule Faith Church pe akeu tihu Nagarjan la akeu. Utlaki pana ye kuto kuho chenge na ipi o juke. Ye ministry MLA qo no kuha, pano assembly la kuha kepu toi khala cho gari na, gari lo chologo gari kivi no chito upu alo ilo upu jukela officer, engineer, doctor pe akiqo, contractor pe akiqo, ni Nagami kutomo simi likhi kumo, ashakta mi likhi kumo, chito kuho lekhani. Kushet lau chu vyange pe na ba ye. Timi tsü mo shimo pu ni likhi niu sakiphe niu no mla keu tha keu ju pu azü pu uvyange ni. Atsa pimo pu zü uvyange pu tipaqo no msulu vyange ni. Ipu ni kukuhou ye niu no itha mo keu tono akhe atsüsü niu timi paha vyani, ampe atsüsü niu timi paha vyani. Independent Church qo no ako hu ye hu ye keu no paktakeu increase auva, progress auva. Ipu niu ye niu lhotemqo paha auva. Niu akuhumqo paha auva. Lhotemqo hono paktakeu Dimapur lo achoku kümtsü Independent Church pu tipau lo thu auva. Ike tikümtsü ni likhi ni khu süthasu vyani, niu süthasu vyani, ni phimpi kija thapesü no vyange ni. Te hiye timi tsa chukulu kumo. Ikemu ine thine tulkeu tsa vyani. Kopu nye ampe lakhi la Sunday lhopung kini angela, at least Sunday lhopdi ye aho, akuho ajeli lhopdi lo ulcheni, mai lhopung lo ulcheni. Ike ache kümtsü ilo jukela, tishange ono, ni sümqo pelo naghi, alo kütsü shipüzü no, ni likhi niu economy ghapnhemo, ni likhi niu timi paha mo pu, ni küpülü chini, Baptist chini hipau, akumto shi ani shena ba ye, sakphemqo no saphe thi saphe lo, saphe thi saphe mla vena ba ye, ula lakhi ye niu timi ju paha vena ni, ipu ula lakhi ye ningu qa na ngemo munu veke ide mo keghono, ilo kümsü hipau pesü ni simi aqaho, association khijangena no akcho pulau, küsajani, eno simi alo kütsümi, akhokupumi, eno simi ghenguno no alo kümsü chekemi kümtsü lau itsa hapegha pesü no küsajo lani. Chukülüm kümtsü lau kümakeu shulupeniu. Amen. Alo she. Amen.